Kardom Karbi Long Pinya video ke lalo Longchor alang Ason labang so video album non shooting bom iglo mate nang tum heglong ig daprang pu la so video album long chepajan atum ke lahan lo most talented actor mate handsome alang li men ke Joyram be lapen most talented TikTok mate actress alang li men ke Clearmir ronghang pi alang li lahan lo ke chengsi video album lo totang te laso video le pinige lang ik sinang totang te video le start iglonang Longchor alang Ason laso video album long chepajan abang phula bana bang video men ke lahan lo Joyram be lapen actress Clearmir ronghang pi singer Harmony be naloton laso video album lang igjiblo te mo official Harmony be YouTube channel along si upload ipo asina letum subscribe ik tha apen like ta pik tha apen share pik tha nalo tumla so video lang misen bote subscribe pik tha lapen like ta pik tha lapen comment bang te negri pini video kelang si kang tonlo kur bang thu dei ho